Belau my island, paradise of the sea. Beautiful people. Oi, me a ungil ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el program er kemam er a Kausisechakl. E aki lmuut el excuse er a Kambes, e ng ngar er ngii a kora chelsengul a bedengel me. Me a lak el osiik a rolel a bo lemerek e ng mei, a lak e aki mereng a option el Sunday. E a ta sils e ng di ngak me a Wilter me a Ngirmang. Aki kuk mo soiseb el mo mesaod aike el di momdasu el mo klou a belkul er a subject er a beluu er a Belau er a sils. Di mera ki bo mo muchel e ng di soak el di ouchais el uase er a sils e ng mla er ngii a kemeldilel a padre, Father John Paul. Kora mle ungil el kemeldiil, me ng soak el dmu tia el techall e mo kongtechel a TMC. Mereng a suliu er aike el mlo techellel el olengeseu er a remekekerei el chad er a Belau me a Kristiano er a Belau er aike el kuk ungil tekoi el kuk mo. Me ng ungil a rengmam me soam el kuk mo teloi er tir. Losiik a rolel e sel kemeldiil el mla er ngii er a sils a ngar er ngii a bebil er a spot er ngii el kirel a siasing er ngii er tia el blai. Mo kuk bo kuk obals el mei er a buai. A mle ungil el kemeldiil me ak mereng a suliu er a Katolik er a ngar er a John Paul. Te nguu el mo er isei, e domuchel er kemiu el teru el rubak me aike el subject, ng bai kudersii el mo er ngii el Ngirmang. Ng kora mla er a conference er a elii me a kuk otengel. E domuchel er a Ngirmang, e bo lemerek e kuk le kora kau, e dongichir er a Kambes. Oi, mada ungil el odosong el mo er a rechad el mo sebeched el dmak er chelechang. E chelecha el taem er tia el program a kuk ngar er ngii a tekoi el soak el mo kuk mo dals el mer tia el cheldecheduch. El kirel a kot e sel tekoi el dilubech er a Taiwan er a elii, ngike el speaker er a House er a Merikel a Nancy Pelosi mlong me a rechad er a Sina a dilu el uase ng diak kobong le tia belumam, obong kiriu el olturk er kemam le ng tia el Taiwan a ngar er a eungel a belumam, me ngii a di uchelel el mong el sel delongelel a Taiwan me a Merikel me ng sel domes er a ngii e ng soal mo er ngii a mekemad er chelecha el sils, e so, chelecha el sils a beluu er a Sina a mla durokl a skoki el mo er a meliuekl er a Taiwan er chelecha el sel ianged er a beluu er a Taiwan er chelechang a longkar er ngii er chelechang me ng diak a skoki el mong, me a ikel mla mo a ikel diall er a soldau el meliuekl er a Taiwan er chelechang. Me ng kmal mla mo meringel e merekong e tia a rensiu a rolel a tekoi er a mekemad. E sei kmal kmeed a delongelel a Taiwan me a Sina a kmal kmeed. Di dart me a derengel mail me chelechang kmal ngar er ngii a kmal meringel tekoi el sebechel el mo dubech a lsekum ng diak el klou el mekemad, e ng locha mo ikel mekemad el mo dubech a kuk ngar er a Taiwan, me a Taiwan a locha kuk mo dechelatl me ngar er ngii a rechedad el ngar sei, el klemedengei er a ko se te dart me a derengel chad a ngar sei. Ngar er ngii a rengalek er a skuul, ngar er ngii a rengalek er a hospital, me ngar er ngii a rekuk ngar sei el oureor. A kuk mlo er sel tekoi er a siobai ngerang er chelecha el taem. Diak el sebechir el tuobed e a next flight el tuobed a Taiwan a ngar er a August 27, sei kid el flight a sei a sebechir a rechad el mo tuobed er ngii, ng di chelecha el taem a lsekum ng mo er ngii a mekemad er sei, a mo diak el sebechir a rechad er a Belau el tuobed, me ng mo kedeldaol me a kuleker er a Minister er a State el Gustav Aitaro er a elii, sel press conference e ng melekoi el uasei, ambassador er a Taiwan el ngar tiang me a obis er a Taiwan el ngar er a Belau a mla ng uai a lekora melisiich er a rengrir a minister el uasei, ng diak el sebechek a rengul e a rechad el ngar sei a protected. A lechub e ng ngar er ngii a diak el metemall er a lsekum ng mo er ngii a mekemad, a lechub e diak a mekemad. Ng di sel domes er ngii er chelechang e aike el tekoi el lolekoi a president er a Taiwan, a Sina me a chad er a kabelment er a Sina el me lmuut er a tutau a kmal oberaod el tekoi, kmal meringel el tekoi el dirkak domes er a kemam el kuk meklou el chad e di ke domes e sei ki mo kekerei ki mo me lmuut er a sils a berredel a Ngerroel me a lechub e ng klautoktol er a delongelel a president er a Sina me a rechad er a Sina me a Merikel. Me ng sei kid a chimo er a tekoi el dechelebangel er ngii me ak di melatk el uasei a kabelment er kid el bo el contact er tirke el rokui el chedad el ngar sei. Mo lmuut er a smecher er a family er tir me a tia, e de make sure el uasei a lsekum ng kuk se a mekemad er a delongelel a Taiwan me a Merikel el ngar er a one side, me a Sina el ngar er a ta er a side. Ng kid el osiik a cheldechullel e oltobed er tir me a lechub omecheliu er tir me ng diak el metemall er tia el mekemad. E merekong e tia kid e kemiu el rubak a kemiu a medengei el uasei a beluu er a Guam, me a Okinawa, me a Siabal, me a Korea, a target er a Sina. Te dilung el uasei ng mo er ngii a, e kid a bo lo, te mo melub, me a lsekum a beluu er a Belau er chelechang a mla mo telkib er tia kid el rubak a se ng Indo-Pacific security, e lsekum kid a mla mo part er ngii e ng sebeched el mo soiseb er a chelsel a mekemad el diak el mekemad er kid e kede mo soiseb er ngii. Me sei kid a ikel meklou el tekoi kid el omes el ng sebechel duubech a ngii el mei er a beluu er a Pacific me a Asia me a beluu er a Belau a sebechel el soiseb er ngii me a rechedad a metemall. Ka bo ka ngar er ngii a, se kora ungil el chais e ng di kuk ngar er ngii a subject er kau. Soam a kuk touch er ngii, kora subject er kau el uriul e a dedu. O, ng diak, ngak a ulemes er tia el press conference. E kora dirrek el kmal mlo, kora er a renguk er a bebil er a question el uleker tirka el chad er a media, e a answer er a Vice President el mo er tir a uai a le kora di melekoi el uasei, aika el tekoi a diak el ngar er a Ministry of Justice me ng diak el sebechek el mesaod. Me a question er ngak el mo er kau, Ngirmang, le ke mle er ngii. Ak uasei ngak a kumdasu el uasei a Constitution a mo er a sesei el bo el dibus a President, e a Vice President a merreder er kid. Me ak kora mla mo bekikl a lsekum ngii me a President a diak el kaodengei er a tekoi. Me a doker, omko ng dmaut a mekemad e doker er ngii el uasei me a President a kirel el mo ngerang. Sei kid a question er ngak el kora mo bekikl er a teletael. Le ng mlo er ngii a question el ikel meklou a belkul, tekoi er a compact, me a tekoi er a budget, me a tekoi er a tia el economic prosperity er a beluu el ko er ngii a Victor. Me aike el temelel a llach er a rebulis me a. Me aike kid el tekoi. E ng kora melekoi a training me a ngerang el mo er ngii, e kora dimlak bo kudengei a answer er aika el tekoi. Le ng ua el dulu a sei, sel tekoi er a llach me a dirrek el mlo kora telkib el kora mlo diak el soak el orrenges er ngii me ak mle off er ngii me kom mo diak kuruul. Le ng a question a dilu el uasei, ng ua ngera aika el pending cases me a lechub e ng ikel bla bo dodengei el tekoi e ko a di diak omesodel. E a lulekoi er ngii a mlo uasei, aikang a metok el steps er ngii. Me ng ngar er ngii a rebulis a di investigate, e meruul a report, e ng mei, e ng mo er a obis er a Attorney General, e kuk medechel er sei, e ng mo er ngii a AG kuk mo omes, me ng betok a teletelel, me a rebulis a ngesonges. Me ak kora orrenges er ngii el uasei, ngka el AG ng diak el ngar er a eungel a Ministry of Justice. I see. Me ak uasei ngka el chad a employee er a minister. Me a lsekum ng ngar er ngii a ikeikid e tirka ng diak el sebechir el cheldecheduch el uasei kid ng ngar er a issue er a beluu, me de bo de try el solve. Le kumes e ng kora kmal mo defensive el ua el lolab aika el question el uasei ng diak, ng kuk ngerechelir tirkei. Me a tekoi er a PPUC me a lebo er ngii a question er a sei, tia el sewer el mla metemall. E kid a mla pay er ngii. E a rechad el meruul er ngii a mla mo kaiririil. Me a rechad el ulengerachel el recruit er tir el me meruul er ngii, a rechad er a ADB, diak el dul mo ngerang, e kid a mla pay er tir tia el loan. E ng uasei a rechad er a PPUC ng ngar er ngii a lawyer er tir me ng sorir e bo lsue er tir. Me ak kora mo omdasu el uasei, tia el government ng diak a ngerechelel er a ikeikid el tekoi. E a loan a delongelel a Belau me a ADB. Ng diak di el tilechang, me a rechad er a beluu a lengelir a rechad er a beluu a sei tia telemall, me lak opay er ngii. Me a kumdasu e ng ua el dulu a sei, a ministry er tang a kuk oungerachel a ikei me ng ngerechelir e merekong. Oseng, ng diak kudengei, sei kid a ngiluu el impression a ulak. Ak melekoi er tia kid e dirrek el ngar er ngii a tekingek el kirel a tia el chelitekliu er a happy birthday. Tia kid, ng diak me hale kulekoi. Tia, a kumes er ngii ng ko a diak el fair el tekoi. Le te di birthday a rechad er a government, e tirka el chad er a private el dirrek el mesaul el ngerang me ng ko a diak a birthday er tir. A domes e ng mla er ngii a pay raise er a rechad er a government, e tirka el kuk bebil er a rechad a kuk di diak. Ng diak mo cherur, ng diak mo cherur. Le ngka sel ngar er a delongeled e ng kmal obekei er ngii sel bo er sei, ng di dulii a question er ngii, e ng di dokodii a bai se ng mo lmuk e diak el dul. Di sei kid a lulekoi er ngii el ak kmal mla mo oumera er ngii. Tirka diak lodengelii a belkul tia el press conference. Le kid a diak a ngercheled er a system. Di kid a omtechei er a betok el chad el, a betok me a betok a Merikel el ua dengerenger a beluu el mo er tir. Uaisei, e kid a oker er tir. Me sel lsekum ke oker er a merreder er kau el uase tia el bilas a mla ngmasech er a diall, e ng uase ng ukai, a captain a mlo er a vacation. E tia el load el ka, a government a load. You know, mekerang e omtechei er a rechad el rokui e mengedecheduch el uaisei. Alex Sebechekli a vice president. E kmal blechoel oker er ngii sel ta el lorael a president. Ngar er ngii sel DOA, designation of authority. E otobedii a president, ng kmal di kmo se, ng kmal di aika kid, me aika kid a sebechem meruul, aika kid, me aika kid a diak. Ng mla lochetii, oi. Di lsekum a president a mlo er a ta er a meeting. You know, mlo er a United Nations meeting. E ng di kmo se, ak mo er a ta er a meeting, mo desa el meruul aika, meruul aika. Di ngka tirka me vacation. A ngka a mla choitii tia el government el mo er a bedengel. Tia ngerchelel el rokir. Te umi ngerchelel a vice president el rokir, diak a designation me a ngerang. Ngar er a administrative leave e designate a ngerang, tia kloklem er a blim. Tia kloklem er a blim, er a blim, er a blim. Me a uchul me ak uase ng kirir a rechad er a beluu el understand er tia el, le kid a diak dolak er a government, kede oker a kid. Le ika question, ngka el rubak, ika question er a beluu. Oi, bai ungil me ak mede sei tilechang, le ngka el rubak a kmal medengei el meluches a constitution. Se er a loluches a kempo er a Belau, e dimlak a vice president a diak el ngesechekl el mo acting president sel dibus. Te mle intentionally te rullii a vice president a di ngerchelel a vice president a constitution a uase ng mo member er a cabinet e mo ngerachel er a chimo er a ministry. Di diak el silent er ngii le, te melekoi el uase a president sel lorael el mle oker a beluulechad me ngka dirk president el sain a llach me aika, me ng kmal diak. Tia el designation er a authority, tia kmal beches el tekoi. Hale ke answer er ngii, ka dimlak moruul a constitution. Diak, kmal diak a ngar se ka mnguu el mei me omes er ngii. Hale ke answer er kau. A debate el mla er ngii me kom omes a ikel journal er a convention. A mo el uasei, ng diak el soad a vice president el di figurehead el di melekoi sel tobed a president e ngii el bo loungerachel. Ng uasei, in addition to that, e ng mo er ngii a ngerchelel ta er a ministry. Sei kid a ngar er a constitution. Me lak mo ng biluk er ngii. Diak bo loruul, diak bo loruul a ngerchelel a president. Ngak a kmal medengei, ak kmal question sei me tia el constitution se a kot el Republic President a temel a Haruo, kmal, diak el uaisei me a uchul, te mle bekik el kmo se kele lorael aikang el unseat er ngii, kora te ua ikel merael a president a ta er a beluu sel mei, te kuk mla change er ngii. Diak, me ng sei kid a blo lulekoi er ngii. Moses, ka dimlak mngar er a convention. Diak, ngak a ulemes a constitution, I've seen this so many times. Morrenges. Ngar er a urerel a vice president, ng minister e merekong. Diak, a di chimo el tekoi sel mo acting president, sel lemad. Sel lemad a president, e ng mla ngar er a presidency. Hal, ngka el president, hal uaisei, ngka ko el ta el president er a chimo el beluu, el time out e mo milil. Kemiu a ultebedii a news el uasei a president a mla mo merek el mla osmerii a obis er ngii, e ngoititerir a rengelekel e mo er a vacation. Me sei me a Belau off. Tia, ngar er ngii el a, sel, e kid a ua tia el taut a lobo a du. E kede mekerang? Ua de mabedengei? Data a mo de ua el mo er ngii. A press conference a important el mo er a rechad er a beluu. Le doltirakl er a society el dekiei er a chelsel. E tirke el chad er a media el mo meet er a government a fourth branch. Ikel kerrir el diak el sebechiu el onger, el diak el, a kiriu el onger. Me a lsekum kede, a kuker er kau el uase Moses tia el microphone ke sebechek, mo ker er a ngoakl. Tia metemall el society. Omomdasu e ng diak el metemall. Le ng whole day el ngar er ngii a conference el diak a answer er ngii. We're more confused than ever. Oh, ng diak, diak. Ka dirrek, ak kmal kuk mo, ikal e me ak kmal mo, se ng dirrek el ultutelel, ng diak a answer, me ak soak el mo oldeked er ngii, e diak a mo uaisei. Ak kos. Ng diak a soam a tekoi e diak mo tirklii el mo er a end er ngii. Me kong di dulii a ldulii a tekoi el ulii, te kede lmuk. A ulak. Te uase ikel mo ngar er a Sabadum, me aikel kuk lultobed er a elii a mo er tir. Diak, ke bai mo, a klou el rubak mo, ke bai me mo oker se er a, aki meskau aika mo chad er a media mo le. A le kemiu el ngitakl. O, mengitakl. Ng mo sang, me aika el klou a mekul tekoi. Aika el klou a mekul tekoi el diak a mesolb e mengitakl. Diak se, a le ng kmal mengitakl er se a kemeldiil er a Ngerbeched er a Basekemam er a Benarda. El mera el mengitakl a tek a ikelesia el mera, ak uase, ak kmal mla er sel chelitekl. Me bo mengitakl er a people, e bo mengitakl me aki mo kora sel obengkel. Di seriousness, a kabelment er kid a kumdasu e kede meketeket el kora mesaod er kid tiang. Me a disconnected er a society. Se a uchul me ng kora mo betok aika kid el tekoi el dolekoi. Betok a kerir el kumdasu e ng di. Tirka a kumdasu e se a kmal di kerir a ioen. Ngak a dirrek el ta el sandei el kulad e ng ua. Me kau uaisei, me kau uaisei, me. Aike a kirel el sel bo el press conference. E a kambes me kau me a ngak a ngmai a answer er ngii er a buai. E kede kuk move on. A uchul me kede di toketok er sel tekoi. A de ngak er ngii el mo me ng diak a answer er ngii, te kuk bo mluut el mo e bo moker er ngii. A le mka ko me kau me a chimo el government e moker aika. Le ng, ak ngar er a ngerachel el kais er ngak a ngerachel a kmal mstop, bo kerir ngii el mei. Diak a kmo se tia a beches el tekoi, tia el press conference a beches el tekoi. Me ng locha kuk kired el mesuub er tirke el ngar el di lmuut er tia el teletelel, kede kmal di mo er a Merikel me a English a ike best example. O, sel moker te di ngar se Henry er kau. A president er a Merikel, me a lechub e ng vice president, me a lechub e te minister, secretary er a Merikel. Ng diak, tia kid mo lekoi er ngii el tekoi a teletelel. E ng di kid a diak doruul aike. Uaisei, ng diak. E le ta er a tekoi el kmal kirirrengesii er a chelecha el sueleb el lurruul er ngii a Kambes a kmo melai er a copy sel report a tekoi er a statistics. El ouchais el uasei, a tirka el chad el mla mad e te mle ua ngar er a LGC, e a LGC er a rechad er a Belau el mla mo oltuobed er a Belau te mla mo telang a de compare er ngii el mo er a year 2015 me a chelechang. Aike kid a uchul me ng klou a belkul, sel doruul er a budget, aike kid el tekoi a kired el omes. Me kede medengei el uasei, kede serve er a onga LGC el chad, a program ng dirk ungil, ng kired el increase a LGC el chad. Le uasei, a kulekoi er ngii a uchul me ng ungil bo er ngii a hearing er a budget, e chelechang a kurrenges er a Vice President el uasei a kulengit er a cooperation er a community el kirel a rebulis. E dirrek el uasei ng kmal mekesai a rebulis me a uchul me ng diak el sebechel aika el tekoi el mo ungil. E ng di, ng diak ngak a diak el sebechek el mo oumera el uasei ng ngesonges a rebulis, unless el ngar er ngii a statistics el ouchais el uasei ng ngar er a, le chelechang ng mle uaisei, e osisiu el taem e ng mla sei a rebulis a mla investigate, e remuul a report, e ng mo er a obis er a AG e stuck. Me a lechub e ng medechel er sel, e le me ng kuk ngerchelel ngii. E tia el ngar er a chelechang, ngka el chad a oureor el under er ngii. Me ng mla kirir el bai kuk find out el uasei, a rebulis ng te meruul a urerir e ng mo sel stuck. Le ta obong e AG a uasei, oi, ng mla me report e ng di ng diak el sebeched el mo er a kort le ng mekngit, ng mekerang. Ng kuk bo dodengei me de bo target er a ikel problem. Ng diak aike kid el statistic. A kumdasu e ng klou el ureor. Me ng kired el, e le ngak a dirrek el mla mo kora olengit el mo er kid el chad er a beluu el uasei, bo mchelebangel er tia el kabelment er kemiu e bo mo meruul a ikel ngercheliu el civic duty le kid a melilt er tirka el chad. Me ng diak el sebeched el di lmuk el uaisei e di de complain. E le ng kede mla sei, ng mekesai a udoud el mo er ker e mo er ker. E diak dongerodech er a public hearing er a budget. Me ng tirka a mla mo tomdasu el sei, ng diak a ikel, ko kora melekoi er a uasei, te di ngar er a Olbiil el uasei a budget a mla mo kirel el mo merek, mla pass. Diak lomekerreu er kid el uasei, e le ng diak a uldesuir me ki di mo melekoi a uldesuir. A ulak melekoi el uasei, Joel, a kemiu tia el dirk ultobed a result er a sengkio er a Ngerchelong me a ikel Ngiwal. E sel kurrenges e a rechad er sel beluu registered el voter a ngar er a ta el telael, e a lemo sengkio e ngesonges a okeim el basent. Uaisei. A rechad a mla mo diak a interest er tir tia el government sel kmo. Uaisei, diak. E ng di ngar er ngii a interest er kid el uasei mo kora er kemam. Ke medengei, ng demand, ke demand a ungil pay, me a ungil cheral a dengki me a ngerang. E ng di ng diak el bother el omes a ua kid el tekoi me tirka el politician a dirrek el mla mo medengei me te uasei, ng diak el mei me er ngii me di uaisei. Ng di ngak a bai ngar er ngii a question er ngak el ak dirrek el soak el mo check er a, soak el mo sesa kora mdu er a tekoi er a llach. Sel sengkio er a, uaisei kede sengkio er a, ngar er ngii a chad el mo er a obis. E kede dilu el uaseng, a last el ngar er a talk show, ng ua el kora kmal concern er kau. A chad el merreder el mo Niue. E udoud. Ng lak extend er sei kid el cheldecheduch. E a chad el merreder el mo er a vacation. Ng diak, o, ng ngar er ngii a llechul a government. Ng di sel mo ito senator, ng diak a chimo el llechul a sel senator sel mo er a vacation. Lak a 24/7, di 4 years, e a team a mo er mei. Ka di melengel for certain time of period. Ng diak a area er kau, ng diak a. Sel llach er a sick leave me a annual leave, ng diak a apply mo. Mo er a rechad el diak el. A le ngak a medengei a answer er tiang. A rechad el mengilt el okiu a politics a diak el subject el mo er aika el llach. Diak el uaisei. E le uchul me ng diak el uaisei, a bo kpresident, e tirke el chad el obengkek el mong, a bo lak president e te di mo merek el rokui. Diak a civil service me a, diak el dul mei ngka dirk ngar er ngii a special government employee. Ng uaisei, diak el dul me ngka ngar er ngii a contract er ngii, diak el sel mo merek. A contract er ngii a depend er a life er ngak er a obis. Ng uaisei, ng diak. Me ng diak a ngerechelir aikei. A bai blo kora telkib el mlo ngodech a uldesuek el kirel ta er a question sel tekoi er a uasei a lsekum a chad a tomellii a telemall. Kom kora dirrek el uleker sel ker. E ng kede mekerang, kede sebeched el di kid el forgive er ngii, ko a di diak el bo er a kort me a ngerang. A example, ua ia, se a ikel case el molekoi el uaseng, ngka el SP mle forgive. O, ko a el dul uasei, e ng di mle tir, dimlak lodengei e mong, becherei, e di dosisechakl me a lluut el mong. Ng ngar er ngii a te mo dosen discretion er a oltutakl. E sebechel el make a deal el uaseng, o, ng tia. Me se ng justice and fair el tekoi. Oi, ngka el kuk led el chad er a Ngeaur el tilemall a udoud er a ngar er a obis. Ng kora dimlak loisei er ngii el uasei, e ng dimlak lodengei. Ngke kid a bai di el uasei, oi, ak tilemall e meluluuch. Ng kuk ta er a tekoi. Oluut a udoud. Me ka mo sa. Me ka mo sa. Ngka el chad el kuk tilemall a bebil er a tekoi el uasei, e ng dimlak loisei me a mekerang. Me a lechub e ng miltemall a klalo er a government el mla er a custody er ngii, e kede mo mechar a, ko muraise a udoud, me kede mo locha ududed, me kede mo mechar a mlai. Aike ng kuk ua ngera a teletelel a llach. Me sei a uchul el uasei, a llach e ke medengei a symbol er a llach a ngike el redil el ochot el mla er a, e olab a teblo el bedabel di tabesul. A uchul sel mo oltaut a llach. E ng kirel mo, kmal di mo tabesul mo er a bek el chad, e sel ta el kuk mo oltaut er ngkang, e le mo oltaut er ngkang. E a kuk next er kau el mei er chelechang. E kuk bo loltaut mo er a chedal, e oltaut mo er a chedam, e kuk diak oltaut mo er a chedal, e ng ungil a uchul me ng kirel oltabesul a llach el mo llach er a chereomel. Ko tingel judge el milebodeb a ikel kelir a mongkii. Me ng ngai el locha, e ngka oberaod er ngka. Me ke susiich e ng ulekmei, ng oberaod er ngka, me ng di mle uaisei el kma. A delul te ngka el olbedabel a mla kma, a Paul a mongkii a ulekoad er a kall. Sei kid a kumdasu e ng diak kid a apply er kid a system. Kede mo, ng kuk tomellii ngka a chad me ke susiich e ng ulekmei, e ngka mo er eou. Me kom medengei el uasei ng mekera de answer aika kid. Di sei kid el uasei, ng sebechel el mo er a vacation a kumdasu, it's a question of, Diak a kumdasu, a lsekum diak a el kirel e ngak a kmal, a lsekum ngak a kumdasu a se ng di osisiu el, a llach a di osisiu el apply el mo er a, el a ua er a ministers me a olbiil me a president. A di apply a di osisiu el lsekum 8 hours er a bek el pay er a leave me aikang, e sei, tir me ng uaisei. Diak le, president, a sick leave me te uaisei. President me a chad er a Senate, me a chad er a olbiil, a diak mududel er a 8 hours. A rak, me tia mududel er a 50,000 er a year, e oureor 24/7. Diak, ng uaisei. Sebechem el mo kedong er a sel er a klebesei because ng ngar er ngii a emergency el debo doruul. Ngak a tia el dirk, your time is out, te ngar er a. Moses, ngak a tia el dirk millekoi el uasei. okiu a deruchall el ngar er ngii el politics a uchul e ke mlong, a diak a subject el mo er ngii el llach er a civil service me a lechub e ng llach el uasei. Le a president e te rua ta a judge er kau, ta a chad er a beluu. Ng sebechem el kelebus e president. Ng di kuk dirrek el ngar er ngii a kerebai el oltirakl er ngii, te tela udoud el, tirka el udoud el every 2 weeks e te udoud el ua er a bek el chad. E tirka el kuk bo dolekoi er ngii, tirka el uasei el diak el udoud er a, kuk sel semi, kuk di mo ududir, me a lechub. Te kora ngii el ua el buil e mla ududir, kau ke smecher. Me tirka el ngar er a session el di mo ke mla ududir. Ka le kuk er a president ng ngar er ngii a taem ka kid er ngii. Ke diak, ng diak, ng storal. A uchul me ng ngar er a bab a ududir, a uchul me ng ngar er ngii a chetengakl el olab, me a uchul me ng ngar er ngii a privilege el olab el omekall a mlai. Ng aika, sei kid a uchul me, oi. E mo er a vacation. A question er a llach. Diak tung, diak soak el ngar er a vacation. Oi. Sei kid a mo kititir, uasei ng sebechel a president er a, just imagine a president er a Senate me a speaker er a House me a president er a Republic a bo ta er a bo er a Caribbean. E a rechad a ua vice president. Te doker te sendia, a rechad a mle er a bos e ng mlo er a vacation. Ngak a uasei ng sebechel el mo er a vacation e diak lolekoi. Diak lolekoi. Le tia kid a uchul a kmo uaisei. A lsekum ng mla mo diak el soad a president, e a Constitution a se ng recall er ngii. Me uaisei, me a lechub e ng debo er a sengkio er a next time, e ng diak el sengkio. Ng di kede mo dmurk er aika kid el mla er ngii el elii. A uchul me ng diak el dul, ng sebechel uasei, ng mlo er a mungker. Di sel declare er a vacation a mlo se off. E kid a mla mo screw up a beluad me kede oker ngka el omtechei er ngii, ng uasei, diak kudengei a dongiil er ngii. Diak ngak. Ng sebeched el dengua me, dirrek el dengua el mo er isei, diak le ngar er a vacation. Ngak a bai soak el mle honest el uasei ak mo er a vacation. Bai chetik a lebo. Diak, bai chetik a lebong el omerbart er ngii el meruul a diak el kirel meruul. Me uaisei ng diak. Ng ngar er a soam a bleketakl. Diak a rubak a uasei ng diak a beleleu el klengit. Diak a kuk er a white sin me a red sin. Diak el klengit, ng di question of law. Diak el kmal kede rullii a, kede rullii a teletelel. Kede rullii a teletelel el mo llach me ng apply el mo er tir me a kuk apply el mo er a. Diak el sebechel el uaisei kid. Ua chelechang. Ka mesa tirka el smecher el mo ngar er ngii a chimo el black truck er ngii el mo edei el buil, eua el buil, me ak olek ngka. Mo edei udoud. Ngar er ngii a governor el uaisei, ngar er ngii a governor el uaisei, me kama. Ka bo kuk bo se di mo er a subject. Ng diak, ngak a subject er ngak a kmal di ngar er a tekoi er a government, including er a budget. Er a budget session. Ng di uchei er a debo er a tekoi er a budget, e ng di soak el mo dulii a tekoi er a tia el tekoi er a military. Le ng kora diak kudengei el uasei kid ng ngar er ngii a kora briefing el bla el bo lodengei ngike el advisor er a president a rolel a security er a Belau. Me ng ngar er ngii a plan el uasei omko ng ngar er ngii a mekemad e kid a chad er a Belau kede mo er ker. Ngar er ngii. Ko, me le ngak a oker el uasei. Le ngak a mla sei a dang, ak mo ngar er ngii, ngak a sei a dang, me ak a sei. Me ng ngera, ke medengei el mo kede mo er ker. Ngak a ua diak kudengei, tia kid el mo kudengei a beluu. Ulterekokl ngike kid el coordinator, security coordinator a medengei el uasei ke mekerang. Hal. Te mla brief er a rechad er a government el uasei kede mekerang. Hal mo kuk a mekemad e kede mekerang. Hal mo orrenges. Tia el di kederderii a system er a rechad er a Merikel er tia el embassy er tir el ngar er a Belau. E le ngak a mla er a kuruul er a Interior e ng mla er ngii a briefing. Te mla sei, a lsekum ng mo er ngii a emergency, e tia kid a dengua el di sebechem el ousbech er ngii sel taem, e kele mo ousbech er ngii a ngii di el taem. E omom iuai e ngar er a bita er a bet er kau. Le ng mo er ngii a uldikel, e ng kirem el nguu, le ng omeskau a instruction el uasei ke mo er ker, e mo er ker, e mo er ker. E sel lolekoi er ngii a sei, ke di kot el kldmokl el mo er a skojo. Le sel kot el loruul er ngii a rechad er a Merikel a evacuate er tirke el chad er a Merikel me tirke el chad er a Belau el oureor el mo er kemam. E tia domes er ngii el mle happen er a Vietnam, el happen er a ikel Afghanistan, a ikel bek el beluu el bla er ngii. Me se er a Biden a ledu el mo melai er a soldau er a Afghanistan el obes el melai er tirke el el civilian e ng mlo er ngii a klou el cherodech er a Merikel. Me a rechad er a Vietnam a mlo ongiul el tuobed er a Vietnam, tirke el ulengeseu er a rechad er a Merikel e ng dimlak el sorir a lebo lengkoad er tir. Me ngak a oker el uasei, kid a rechad er a Belau a lebo er ngii a diu e kede mo er ker e mo sei. Ko kora kmo ng ngar er ngii mo. Ngak a mera el mo er ngii. Kede mo er a ultuil a Iwals. Kede mo er a Kordoboktab. Kede mo er a Kordoboktab. Ia. Aike el access er a information kid a ta. Diak, hal, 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 hal. Diak. A kumdasu, se ng diak lomdasu a rechad a lolab a ngerachel er a kabelment, el uasei kede mo uaisei. Ng diak lomdasu a se ng mo er ngii a mekemad, me kid a mo mad, me a uchul me ng diak, a kuk a lsekum ng diak lomdasu a se ng mo uaisei, ng diak longetmokl el kirel. Se a uchul me ak dirrek me a uchul ak oker a Minister Eli, melekoi el mo er a obis er a ambassador er a Taiwan, me ngka kid a dengua el mei er chelechang. Aika ng mekerang er chelechang, e ngak a ngar er ngii a ngelekek a ngar sei. Me ak uasei el se, mo uasei te mekerang. E te uasei ng diak, a Taiwan a kmo er tir el uasei, a kot a ureor er chelechang e ngar er a skuul, e diak, e aika a skoki er a Sina el mle liuekl er ngii, me a diak el mla liuekl er a Taiwan, me. Tirka el uasei ng diak. A ta er a question el I hope e ng kora omdasu e kom mla mo ask er ngii a se, kid a rechad er a Belau el kora mlo er ngii aika el, tirka el soldau el ulab aika el equipment el me test. Ng locha mo er ngii a role er kid el mo er ngii a mekemad er a Taiwan, ng diak. Le ng, a kumdasu e ng kired el mo medengei, le tirka a kulekoi er ngii. Se er a ltaut a mekemad a rechad er a Siabal me a rechad er a Merikel. E kid a dimlak a plan er kid me kede di mlo er a, kede mlo er a Honto, ng diak a mlo er a Ngeremlengui me a mlo er a Ngaraard me a. Dimlak louchais er kid. Ng sei. Me a ulak molekoi me kede mla learn er a lesson er kid el di sei. Dirkak. Dirkak, kede kmal bespes. Ngak a kmal mesa er a kuk se, a ulak se kid kede kmal bespes. Se di la, kede mei el rak er a, kede mei el rak er a Namemong. Me a redemad a mengedecheduch er kid, me a betok ngar er ngii a rechad er a Belau el di, me sel ilis el mo er a bo kungo me a koiangel a. Ngak a mildak. Oi? Ng di, mesa er a kuk kid a kede kora, ngak a medengei el sel kid a udrek, kede kmal ultuil er a ngebard. Kid a titir el a. Mo bo, mo bo kede independent e, ngera me kede ultuil. E a president a kora mla di klou, se kede independent er a melsid el mei er a uchul a di ngar. Kid a taut a rekakl a Merikel a oungerachel er kid. A kemiu a mo er tir a, me kemam el kuk mo Sina, a lebo semam. Kid a ta kot el ng kora mo Sina er chelechang. Diak, hale de bo er sei, hale de bo er sei tia el tekoi er a. Diak, a ko se, el ak kmal omes er tia el tekoi er ngka el speaker er a Merikel el mlo er a less than 24 hours e ng merael. E kmal diak el make sense er ngak a tia el omerael. For what? Ngera possible moktek er ngii el mo, le ng mle Sina el kmal chetil el uase tia el Taiwan a beluak a Merikel el uase, me ng uase lak obo er tiang. E mle mechitechut, e le tirka a mla mo olab a bos me a Kensi Bakudang me aika. E ka mong, for what? Mong kuk ngar er ngii a bo er ngii. E di mo 24 hours. Ngak, se, e mengeblad er a rechad er a Sina, sel lomeruul a skoki me kmal mechas a renguk er ngii. Le ng tuobed er a Malaysia, e. Sel tuobed a kmo ng merael e ng kmal di melemalt el mo, oeak a ikrel a Huriping el mo er sel South China Sea, el mo er a Taiwan. Me tirka a tuobed, e kmal diak louchais el uase te mo me a lechub e ng diak. Ng mla tebedii, e tuobed e merekong e toak el Urait, e merael el mei er a sel Indonesia el mla delongelel Belau me a Huriping, el mo sel lorael el mong e ng diak lochoi. Te sel lorael el mo sel direct, e kmo ng di melemalt e mo Siabal. E ngka a kirel mo Siabal. E diak louchais el uase ng mo Taiwan. Te omdasu el uase ng mo Siabal, e tudak el 3 o'clock e ngii a turn left. E te ouchakl el mo Taiwan, a uchul me a scramble, e mekngit el klebesei a skoki el mla er ngii a uldasu er a rechad er a Sina el uase, a skoki er tir sel bong, e te suebek el mo nguu sel skoki er ngii el ultebedii el diak el bo er a Taiwan. Me te mo me a kusai aika dirrek el merael a. Ng di a issue a uase, te mla mo sebechir el mo kakoad el mla mo teblo el meklou el bekeu. Ng uaisei. E kid a mla, kede merdel, kede merdel. E kid a, a question er a rubak. Kede ngar er ngii a chad el kuk subedid el uase, kede kmeed er aika el beluu me a lebo er ngii a mekemad e kede ulterekokl. Ngar er ngii a mekesakl er kid. O, e me tia el a mekemad a ngar er ngii el over er a Taiwan er chelechang, e. A status er ngii er chelechang me a question er sei a rengeleked a ngar sei. El dart me a derengel a kmal smecher a ngar sei a hospital. Tia kede kuk tia se, o, e kede ikang, kede melekoi a Washington a mo melai er tir el mei mo protect er tir. Ei, kid a dirrek el chad, kid a rullii a uldasu me a plan e mo mengetmokl er tirka el chedad me a rengeleked, olai er tir el mei, kede mekerang. Ka omdasu el uaisei, ng di a rechad er a Merikel a se, A rechad a dalt, a rechad er a Belau el rokui e te domechar er kid. Diak, ng di hale, a Merikel a ngar er ngii a uchul e te meruul tia el tekoi. Le sel omerolel ngike el mechas el mo er a Taiwan a dimlak el kengei er ngii a rechad er a Merikel el rokui. Tia, me sei, soldau el omtok er ngii. Me a president, me ng di kora di lilukul. E ng di cost er ngii a kmal klou el ng a diall el mas kokib el lmuut el mo sel area el dirrek. Me a rechad er a Sina a dirrek el omes. E a kumdasu e te mle test er a rechad er a Sina el uasei ka mle kim rellii tia el uasei te mekerang. A le ng di, a kid a kuk diak mo mekak er a rolel a tekoi er a mekemad, a lmuut a mekemad e kede mekerang. Orrenges. A rechad er a Merikel a medengei el me a Sina a diak el sebechel. Ke mo mes a ikel ngodech el news el ikel a CNN me a ngar er ngii el te melekoi el uasei tirke el expert el mesuub aika el tekoi, te ngiluu a chad er a Merikel me a chad er a Sina, me tirke el ngar er a sel obis er a beluulechad el omes a tekoi er a politics me a klaumekemad. El oker er tir e te uasei, ng diak a rechad er a Merikel el sorir a mekemad, me a rechad er a Sina me ng diak el sorir a mekemad, me a rechad er a Russia me ng diak el sorir a mekemad, me a rechad er a Taiwan me ng diak el sorir a mekemad. Te di medengei el rokui el nguu me aika el modern weapon er chelecha el lsekum ng dmaut a mekemad e ng mo kngem a. Sei a mle tekoi er a Ukraine. Sei a mle tekoi er a Ukraine e a mekurs a mekemad. Le chelecha a uchul me kom mes sel mondai sel kom mes, me de osisiu a tia. Ukraine a diak el mekemad er a Sina. Diak, mekemad er a Russia. Di tirka a uasei sorir el mo er a NATO er a Europe. Me a rechad er a Russia a uasei ng diak, a irechar el mei e kemiu a belumam, kede dmak. Ng di kuk mla mo dokurits e mlo ngodech a taem, ng di kemiu a diak sebechir el choitemam, e mo obengterir a tirka el rongam. E tir a melekoi el mo el mong, e a Merikel a mlund er tir el mo el mong, te omekall me tirka kid a uasei ng diak. Me a uchul me se ak mo omes el analysis er a mekemad er a Ukraine, sei kid. Me tirka el, me chelecha mo sa mla mo ule. E kid a mekerang. O, me ak uasei me chelecha kid, sei kid er chelechang a kuk kikar kid er chelechang el uasei. O. Me a bai soak question er kau, me a bo le kakoad, e bo le kakoad e ng kuk klak a uderir. E kid a kede kuk mo sebechesech. Ng somiu el rongesii a answer. Ka mo tia answer er kau. Tia kid a answer. Ka mla ta el mo sebechesech er a mekemad er a Siabal me a Merikel, ka kuk bo. A le kuk tia answer er ngak, diak el answer er a Merikel me a lechub e. Answer er kau. Ng kuk kmal di answer er ngak me kom rongesii. Kom kuk di rongesii a lsomi kom melekoi el uldesuem. Ngak a mle uasei a constitution er kid a kmo uasei ng diak el soad a uldikel. Me isei, dirrek el kmo uasei ng diak el soad a lebo er ngii aika el omekoad a rechad el kar a ua dokungas me a missile me aika kid el lolekoi el uasei. Ng diak el soad a ki, ng uaisei. Me kede di otirklii el mo er a UN, e kmo er a rechad er a UN el uasei, sel EEZ er a Belau el mliuekl me a beluu er a Belau a off limit er aika kid el klalo. Me a lsomiu el kau mekemad e kom kau mekemad e ng di diak bo msutur sel keren sel. Le ngike el me tmuu, ngike kid a mo blals er tia el tekoi. A ta di, tirka too late el. Oi, ng mo. Tirka mla invite er tirka el mei. Invite er tirka. A remerreder er kid a mla mo 4 years er a invite er tir. A le ng ta er kemiu a medengei el mo te mla ngmai ikel notice. Sel derelease e tir a mo kirir el answer er kid el uasei te olab aike ng diak. Le sel clause er a compact. Me kede mo kot er a, kid a mle kot er a beluulechad el uasei ng mekull a nuclear a lemei er kemam. Me chelecha kede mo kot el rullii sei kid el tekoi, a ta me kmal soal el kot e kot, me ng dirrek el mo kot er a beluulechad el rullii sel tekoi ngka el president el uasei ng diak mo olab aike el mei a kerel sel er kemam. A kid a uchul me kede ngar tia el ngar er ngii er chelechang. A former president a mle invite er tir. Me ngka el president a mla mo invite er tir. Me a dolab a tekinged el mong e te oklid. Se kemiu kom mla bebil el beluu, ng diak moltirakl a chimo el merreder. Le kid a merreder er a president. Me a lsekum ng rullii a tekoi el limit er a constitution e kede subedii el kmo ka mla. Ka me de bo er a tang, e le tia kid el sel. A sei kid el tekoi er a budget el uasei kede. Ngak a kmal kurrenges er a Minister Udui sel lolekoi el uasei ng mle 91 million sel kot el otobedii, ng di ngar er ngii a cheleuid er a ochur. Me te mla mo 92 me a derengel million a iosang er a Belau. Me ak mla udulir me ak ngiluu er a tutau me ak mo omes er ngii sei kid el mesuub er ngii el. A di sel kuk rengulek me ongtik a uasei, el chad a dirk oba Senate me ng diak el sebechir el mo merek er ngii, e ng mle close a Senate er a elii. Me ak mo sebechel el, since a committee a oba er a Senate a uchei er a lebo er a House, e rellii a public hearing me el di open er ngii el mo er a chad er a beluu er a Belau el mo omes, ngii di el chad el soal el mo omes er ngii, otobed a uldesuel el mo er tirka el chad er a Olbiil. Le ng kmal aike el rokui el udoud el ngar er sei a bingel, me a teletelel a mektek er ngii a ungil, a kired el mo medengei el aika ududek. Of course, tirka a omtechei er kid, me ng mo sebechir el kuk remenges a uldesued. E diak di el tir el kuk di ngar er sei el tuib, le kumes er chelechang e ng kmal, kumes er ngii te di mo meruul er ngii el diak lolai a uldesuel a rechad. Te di ngilai a uldesuel a minister me a director er a finance me a planning, e diak lolai a uldesuel a rechad. A kumdasu a iosang a kmal klou a ultutelel el kirel el mo menga a uldesuir a rechad el kirel. E a ta er a tekoi el soak el mo, ika sel 3.5 million el mo er a ngesechekl a ududir a rechad er a government. Ngak a kmal oldubech er a ngesechekl a ududir a rechad er a government, tirke el civil service. Le ng mera el ngar er eou. Me ng ungil a bo lengasech a ududir. Di kmal kora kmal metacherbesul el tekoi a lududed el rokui. E tirka el chad er a government el tirang a betok a ududir a rechad el ngar er a private sector. A lebo lomii el olengasech a ududir, e kid a ngar tia me ng lmuut el kmal mo cheroid er chelechang. Bai, ng diak a mei el rellii el mo tabesul el uasei, el bo er a rebek el chad el rokui. Engdi a ta el rellii el uasei, instead er a mesterir, di kuk di chelecha el mei el fiscal year, ta el rak, el bo er a udoud a rebek el chad el rokui. El kuk di olengeseu er sei kid tia el tekoi er a chelebuul, e a kuk sel next fiscal year, e kuk domes er ngii, me ng kuk at least e di ua el kerik, me ng kuk di ta el kerik el mei er bab. E a kumes tiang kuk kerik er a rechad er a government, e merekong, e mengeai er a rechad el ngar er a private sector. Ng kora kmal biruk el tekoi, e te sal mo chebuul el ngar er a private sector, el betok el chad, te ngar er a 7,000 a employees, e a government a 3,000. Sel bo kumdasu er ngii a ko se, tia diak el sebeched el merei tiang. Me a lsekum a bingel a uaisei kid e ng soal mo merael a klakoad er ngii. E ng diak el sebechel a kid a di dul taxpayers, e di dul voters, me aika el udoud a ududed el rokui, e a kuk tir a brim me a redong. A tang a mengesalius a tang a uasei. Me ng diak kudengei el uasei, kumes e kemiu a di lmuk me ng di ua uldesuiu tiang. Me a ngak a kuk position er ngak a sei, ng diak el kired el raise a udoud er chelechang, le ng diak a ududed. Kede meleng. Me ng kede mo lousbech a ikel ngar er ngii er kau e bo er a raise a udoud. El mo er ngii e bo de raise. Ka le ngar er ngii a udoud. Kuk rirenges el uasei, Minister of Finance a mla 3 el million. Meleng. A dang, ng uaisei. Ng di mla mo merek, kede mla kongei er ngii me ng tilechang. El tia el 3 el million a mei er a kabelment er kid er chelechang el mo lmuut a September 30. Ng 2 el buil me a derengel. Me a ko se, el a tia el sel 15 million a lekong kuk mo er a state Oreor, el bo el meleng a loan er ngii. Me ak mechal, er a state, kuk ng diak kuk ngkedmeklii, me ng tia el me de bingii. Diak le ng issue diak el er a se, ngilai a udoud el mei me dolab el mei me doud er kid. Ng ngar er ngii a bebil er a urered el teleu, diak longerker. Kid a diak ta er a urered er a all time el mengerker. Telemall a tourist er kid, telemall a omenged er kid. Me ng ngar er ngii a ikel million el udoud el kmal smiik a rolel e mo rullii a ureor, mo mechell a udoud. E open er ngak a tia ng kmal mo ungil. Ngak a diak el soak el mesaod er a tekoi er a Moses el kirel tiang, le ng medengelii a bo kdu er ngii el uasei, ngak a diak kumerang a bingel a udoud el mo er a rokui el chad. A le kau kuk ungil besul, me aika di kuk kmam a bul a diak soam me aika le mei. Kirem el earn er a udoud e ng mo kloklem. Ng diak di mo olengit er ngii. Diak, me a uchul a tilai kid a uchul e kede telemall. Me a kumes, ose, me a dirrek el a tax. O, kom a, aika udoud a, kom a dirrek el a tax, ngar er a private sector me a uchul. Me a argue el uasei mngai el locha er a ngar er ngii a belkul tekoi e lak mo rous. E lak mo rous. Me a belkul ke harau a 20, te meskau a 15. Me e lak mo harau. Ng diak hal, te mo harau er a uchul ak melekoi tir el mo harau er a rechad el already te ngar er bab. A lsekum ng uaisei e kuk dirrek mo harau er tirka el bebil. Uaisei argument, ng di, a kumdasu ng di ta el answer er tiang, a de ngar er ngii a public hearing er aika el ureor. Bo, a beluu bo ldu soal. Le aika me a di tir a cheldecheduch, e di kid el tang a oumondai, me tir me se moi. Alek Teresa, a uldasu a constitution a uasei a president a kudmeklii a uldasu el mo iosang, e udureklii el mo er a Olbiil. Ng mla kudmeklii el mo iosang tia kid el mla er a Timor el odureklii el mong. Me a uchul, kese, me a da kemiu el omtechei er kemam el rokui el kemiu el 29 el chad. Mbeskemam a techall me kuk ki bo motobed a uldesuam, ngar er ngii a uldesuir, ngar er ngii a beluu el ua ngkam, me a rebetok el chad, me a di kuk el chad el uasei. Open er ngii el mo er a public hearing, me le mei er a bebil er a rechad el kmo uldesuir, me de share er a uldasu. Le di kid el tak a utoketok, e tir a diak el accept er a society me le bo er a hearing. Me ng di tir a decide. E decide e tir a udoud er kid a diak. El tia el mla supplemental me te uaisei. Kemiu a kmal meduch er a politics e di mo lobes a tekingiu. Morrenges. Kid a chelecha mo melekoi er a rechad er a Olbiil e kom mla rongesterir me ngak me ak uasei. Kid a milengilt a rechad er a beluu el mer tia me aike el dolekoi a tekingir. Ke mla rongesii el tekoi. Te dirrek el kmo el uasei, ng diak a belkul a douhearing le sel domekedong er a hearing e ng diak a remei. Koreng? Ng diak a remei. Oi, me a le kulekoi. A di ta el rolel a lebo er ngii aika kid el kulekoi, el tekoi er a statistics el uasei. Ka ua Merikel di meduch el tekoi, e ngii a tuobed el uasei, ng 60% er a rechad a diak loumerang er tia el mo lekoi. Le di le kau me ngak me a Joel me a Kambes, e kede di oldiu. Diak, diak, ak meskau, ka medengei tia el ker a pension. Ak 28 a mlo er sei. Ak kmo se kom mesa sel level, kmo se tia mo open er a rechad e ko. Especially a tekoi el ngii a kangkei er a klengar er a rechad. Especially a ipngir a rechad me a chelebuul. Tia ko mo ngii a rechad a mo. Ak omdasu e ng a rechad er a Congress a meduch el oba er a tiks me te di terkekl a statement. E ngii a rellii a cheldecheduch el dura. For example, kede mo meruul a ududir a rechad, te mo okedong a governor er a state el rokui el mei. E uasei, ka mnguu a statistics er a belumiu el uasei, te tela udoud me a tela diak, me a tela chad er a government, me a doltobed er tia el udoud, e te a betok el chad. Se me a diak el duubech el tekoi. Di uaisei el mulekoi er ngii el uasei, aika udoud er a education. Ng di oba ng diak modengei el uasei, ka ngar er a buk, ngar er a lunch, ngar er a bus. Le ng diak a detail el explanation er a budget. Ng di mla mo di blank. E tia ngar er a mong, e te mo okedong a rokui el director el mo er a Olbiil er a Kelulau, e one by one el explain er a budget er tir. Me aika el bek ministry ng uaisei, me a bek mo sueleb er a klebesei el hearing. E a mla mo diak sei kid me kede ko er a December a uchul. Uaisei el chelecha el taem el klou a chelebuul me a kmal kired el mo medengei, mo te kudmeklii sei. E a rebek el chad a mong, especially a ko omdasu el uasei a lsekum a sensei er a skuul a ngar er ngii. Tirka el sensei er a skuul er a private sector a dirrek el kirir el kuk mo, me tirka a kmal chebuul e te kmal ngar er eou, ngar er eou a ududir. Ka me debo er kau, me de la 10 el bung er kid. E sang, ngak sel soak el change a tekoi me a lechub e er a kabelment, me a lechub e ng soak el olengesechekl, e ak blechoel el omdasu er a uriul er sei. Le tia kid e Moses el tekoi el doruul er ngii el kirel a ikel Care Act er a Merikel me a urkei kid el udoud a WIA. A uchul e ng sel ta el, a budget sel ta el mduchii a deleuchel, e ng kmal meringel el omoba el mer eou. Ng di bai beot a omngar tiang e mo lauch er ngii el mo er bab, er a oba mduchii er sei e ng mo diak mo tirii. Me a omko whips a kmo se, okay, aki olengasech a ududir a rechad er a government er a sel telang, $60 er a every 2 weeks. Me aki meskemiu a rechad er a beluu el kemiu el oureor er a private, me tirke el chebuul a $60 every 2 weeks. E a budget er a 2023 ng mo ngerang? Ka mo omdasu sei. Kmal orrenges. Ngar er ngii a loan el ngar er ngii a minister, 25 million el kirel sei. A loan a diak el, a le uaisei. Ng di se, a le mo orrenges. Ng di te mla mo mla er ngii. E mo nguu. Uasei ng diak el, ng di mo nguu, ng di te uasei. Le mo lekoi er tir el uasei, e ngera me ng diak mnguu a olengil tia el 350 el million el ngar er a Merikel, mnguu a olengil el mei. Le ng di 10% a omnguu ng 30 million. E kuk meleng er tia el udoud, ng diak a bai delengii tia el udoud el mei. O, e ng kekerei a interest er ngii, se ng uloleia er a bank, e oba sel interest er ngii el oba el per tia el loan. But 2023, kede kuk mo meleng a 30. Ia, 25. Kede mo meleng a 30. 25 million. Kede kuk mo meleng a 25. E tia el bla delengii, se de harau er ngii er a eru el rak. Ng diak tia. Mo 80 million a belsel. Ng diak, ng mla mo klou, ng mla mo klou, ng mla mo er bab er a 100 million. Tirka kid el osisiu el cheldecheduch a loruul er ngii a rechad er a pension. Diak mo dara. Mle nine. E te mousbech er ngii a kede mo smiik a udoud el mo 12. E mousbech er ngii a kede mo smiik a udoud. Te di ulebang e ng 180, e a de mo er a remeledel a se, mousbech er ngii a ki mo siik a techellel. Alii, kede mo fight er a last. Le ng tirka kid el ungil el cheldecheduch el di take care er ngii er chelechang. Le ng omes e tia el cheldecheduch el mera er a government e te di take care er ngii er chelechang. Ia, uaisei. Te di mei a udoud e ngar er a ududir. Me kid a mla mo kesib a rengud el di ngar er a ududir. A, me a uchul a kuk uaisei. Aika el udoud el ngar er a bank, aika el ududed el trust fund er kid. Ng di ngai me lak doleng a udoud. Me mei me ngai e se le, ka me tkung, me ngai mo ousbech mo, kid a rengelekem kuk bo losiik a ududir. Diak, kid a te uasei, aika a leko kede mengudel kid a ta er a klebesei. A rengeleked a mo lmang er a klengerenger e kemiu. Sei kid a argument el medechel. Leadership er a Belau a dirkak a ta el open er a meeting me a rebetok el chad el kirel tia el subject. Ng di tir a decide, me kede di omechad er ngii e tir a di decide. Kede mla tilechang e te decide, kede mla WIOA me te decide. E aika el rokui a di kumes er ngii, it's falling down. Le ng chelechang te di mei a udoud er a elii. Di ua tirke el ngilai a WIOA. Te di mei a WIOA e te ousidosi a kiei er a hotel e mekerang. E a uriul er a bo lak, e te mei me lengod er a chesimer a blim e, you know, sei kid a me a fourth branch er a government er kid a WIOA. Le kede mla melsid er tir to the point el losaod a udoud er a government e te uasei a WIOA a dilu el mo kerang. A ADB a dilu el mo kerang. You know, kede independent er kid el de mla er kid a. E le kurrenges er a, e le kurrenges er a announcement er a WIA. WIOA. El uasei ng mo diak el bo el distribute a check er a end er a July, le ng dirkak bo lemerek a audit me a labor a dirkak el kengei el uasei mo oltobed a. Diak el refund. Oluut a ikel udoud er a. O, el di tilemall a uchul me ng uaisei. Le ng dimlak doltirakl er a grant. Me chelechang a labor a kmo uasei ng dirkak bo lsebechiu el oltobed, le ng dirkak bo merek el audit el uasei ng techa melekas. Me te milekoi er ngii el tekoi, me tia kid a kulekoi er ngii mo se a udoud a mekngit el klalo. Le sel mo ousbech er ngii el di olengit er ngii me a lechub e ke di soam a ta er a rechad a loruul er ngii. At some point in time, e ke mo subechir a kboub, e ng mo er ngii kuk el rodech. Alii, a WIOA a ngodech el udoud e aika a ngeseu el mo er a rechad er a Merikel, e a rechad er a Merikel, a rechad er a Congress a mo dmak e TV el uasei, kemiu el ngelekam el ngar er a Pacific, ki mo tobed aika el ngeseu el eko er kemiu. Totobed a ngeseu el mer kid a uchul me a lmuut er a chelsel se ng diak sebechek el understand se 2020 kdu er a president e ki se mo ketaut er ngii el uasei, aika ngera me ng diak sebechir el mei el mo er a rebek el chad. Aika se, aika mlo er a rechad er a Merikel, el mo er a rebek el chad er a Merikel, mo lmuut er a rengalek. E a le mer kid e ng dikea el sebeched el mer kid. Le ng diak a rechad er a Merikel. Ng diak, mo osisiu a llechul. Merikel a mla stop er kid. Kede mlo er a, kede mlo oiseksik. Me chelechang ng di medechel a bebil, e diak sebechir el otobed, a le bo msaod aike el multobed er a elii. Me kid a sei kid a statement. A kurrenges er ngii el. Me ng mo sorir el otobed, e te, a lotobed e a mei a loiseksik tia el 10 million el milil er a elii. A lak dengedmokl aike el dengilul, e kede kuk mo dmei er a klukuk. E sei diak di le ngar er a WIOA. Kid a ta el, kid a kot el betok el taem el bla di seksik a grant. Uaisei. Me kom medengei, diak, kid a kau kmal medengei, oi. Diak, me a di mo er isei, last 5 minutes er kid. 10 minutes, me ak meskau 3 minutes er a kuk subject er kau, me a subject er kau. Diak, ngak a kmal oumerang el uasei sel el minimum wage el llach el ngar er ngii a kmal diak el kirel, me de, kmal diak, ak kmal mera el kirel el uasei. Kom mekerang e chelechang kuk olengasech a ududir a rechad er a kabelment me aikang, e tia el llach el meketeketang el ngak a kmal oumera er ngii el uasei. Ng kirel mo er ngii le sel lebo er ngii, e kede, tia dolengit e mla betok a uldasu e ng 3.50 mo $4, e me 50 cents every rak el mo reach a 6.50, me a lechub e sel taem a taem e mo reach a 8.50. Se ngera me ng diak el rellii. Me a diak kudengei el uasei kede mekerang mesaod e diak le set er a ungil mo rubak. 50 cents er a every year or something. O, e ta, e hal kuais ak telkib el ngar er ngii a klemedengei el klirurt er ngii sel taem er a diak a rechad el mengerodech a minimum wage me a. Ng obechiid tirka el chad el mo er bab. Sel lsekum tirka el ngar er eou a, lsekum ngar er a 3.50 e mo $4 mo 4.50, e mo necessary mo olengasech er a rechad. E dirrek el mo uchul me sebeched el check aika el ureor el uasei. Tirka ng kirir el ngmasech er tia el ureor, a lechub e tia el ureor a kired el ika suldil e ng dikea ngerchelel er tia el government me aika. Me a business me ng uaisei me a lechub e ng klou a ultutelel me tia kmal kmo truly, kmo truly kmal di ngar er a 350 el mo er a, let's say, 450. Oi. E merekong e a ikel mo, a ikel private sector a, especially ikel mekekerei el kombalii, sel tax er ngii, ng sei kid el ngar er ngii el mesterir a rechad, a deduct er ngii a tax er ngii. At least sel, oi, sei kid el ngar er a first year me a lechub e ng second year, me sebechir el kuk ngar er ngii a temir el build up. Sei kid ak di ongtik me ak kmal di olengit er a Olbiil er a Kelulau el mo ulebongel el uasei me ng pass sel llach, e dirrek el mo kudmeklii tia kid el ngar er ngii a rechad el bo er ngii a mo techellir a private sector, bo a lsekum ng kuk diak e di besterir a udoud er a kuk di chelecha el mei el fiscal year a 2003, e mo omes er ngii er a kuk 2004. 2004. Me ngak a, tia, ngak a di melekoi er a sei. A lsekum ng soad el olengeseu er tirke el mekesai a ududir, e ng diak domesterir a cash el uaisei, le ng mo diak el sebeched el afford. Kede bai ousbech er a tax system el uasei. A lsekum le ngar er chelechang, a lsekum ke five a rengelekem e ngak a three a rengelekem. Me a lechub e te two. E ke nguu a osisiu el amount me ngak a nguu a osisiu, e ng diak el help er a, ng diak a equality er ngii. Ng bai soak a debo sel kuk system er a lousbech er ngii a rechad er a Merikel el compensate er a rechad el metachel er sei el uasei. Kede bai meskau a udoud el base a LDC er a dependents er kau. Me ng mo er ngii a belkul a uasei, ke mo sel bo mechar a tax er kau, e ke minus a ikel kirel blingelel a ngerkem. Me ng mo diak mechar a ikel tax, me ng di kau el keep a ikel ududem. Me a lechub e ng diak a rengelekem, e ng di a flat rate a meskau a $500 er a month, meskau a 500. E a in addition to that, e te meskau a $100 for each child el ngelekek, me ng sebechek el support er tir. Le lebeskid a equal amount e ke merael el mo cheroid er ngak le ng ungil besum ke mla a udoud el di support er kau. Me ng sebechem el melim a rrom e mekerang, mekerang e di ungil. E ngak a di sebechek el afford. Sei kid a kumdasu e ng fair. Di ulemes ng diak sebechek el kongei er tia el lolekoi er ngii a Moses. Kede di olengukes er ngii. E te kmal mo er a mestang. Me ngii a diak el dolengukes er ngii el mo lengai el invest. Le tirke el chad el ngilai aika el udoud er a WIOA a omko te mle ngar er ngii a uldesuir e te kmo se ng bebil er aika el udoud el save me bo el kirek er sel bo lak tia el grant. Ng di te di ngilai a 25 el telael e ng mei el mo el mechar a mlai e mekerang. Ng diak, ngar er ngii a mle save. Oi, ng uaisei, tirke el mle save a ungil. A ngak a melekoi le ngar er ngii a ngalek el ngilai a betok el udoud e sel kot el rirellii a mlo mechar a 10,000 el mlai, a kuk er ngii a tia el mlai, sebechem el mechar a llechul, ng diak, me ak mla sei mekerang. A mlai a domlai er ngii, le sel mechar a llechul, e locha oil er ngii, me ng diak di, e ng uaisei. Ng diak kmal soak el ta el driver er tia el compact road. El driver a meringel a cheral mlai me ak. Me a lsekum a mentality er kid a uaisei Moses, e tia diak el tekoi. Ngak a omdasu el uaseng a kabelment er kid a kmal di focus mo er a kabelment. Uaisei. Kmal klou a kid tia el witness er a kabelment er kid. Aike el rokui el meklou a belkul el tekoi a di tekingir. Kede mlo er a supplement, kede mlo er a debo er a justice, e obulis e te melai a telemall e te stop el oltutakl er kau, e osisechekl el uasei ke lmuut el melemall. I see. A lsekum te bulis e mo er ngii a tekoi el beluu el uasei tirka a mla tomall a telemall, e kede di metiit er tir el mo smecher. Le ng diak a kabelment a ua el bla le bo lecheroid er a Me ngak a Moses a news er kemiu a ultebedii a news er ngak el mesaod er a klou el beluu er a Sina. Me ak mlo check a record. Mo lmuut er a Merikel me ng oumera el uasei ng kired el ousiobai kid me a Sina. I see. Ng di ta el tekoi el ua ngar er ngii a Merikel me a Sina, a democracy me a communism. Ng di te mlo. Me a Taiwan. Me a Taiwan. Tekoi er a kabelment, me a di tekoi er a melilt er a merreder me a di metutk el merreder. I see, all right. Ng di a siobai me a rokui el tekoi a open a dongolesii. Sel kot el klou el okiak er a Sina, a Merikel. A Merikel, oh, I see. Me sel kot el klou el okiak er a Merikel a Sina. Sina. Me ng diak understand a rechad er a Belau el ousbech er a Sina me dulak a obak el tirka mo olbiil. Ia, tirka a order a klalo er a Amazon. E er a ngar er a mong. E ke order er ngii el mo er a Merikel, te ngar er a Merikel, order er ngii er a Sina, ng mo er a Merikel el oderuklii er ngii. Sel omem open er a kloklem el open er ngii el mo er a mong, tia me se made in China. E a sel di direct me a Sina. Mle sebechel. Oh, e kuk kiasui. Ia, mle sebechel. Te mla tingtii a Sina. Kid a mla tingtii a Sina. Me a Sina me ng tingtii. Le medechel a ngered el mo er tir. Me aike el rokui el mle techellel a siobai er kid me a Sina a kot el diak mla metemall. Me a le kemiu a mla misa sel kmal uchul e tirka a koad. Diak, se diak kudengelii el dirkak a ta el teloi er tir el koad. Ngak a medengelii e kurrenges er tir a rechad. A bo. Tirka a kaiuechiit er a se ng techa mo merreder er a beluulechad. Sei kid a loruul. Ng di a uchul me kid el mengerodech, sel bo lorreder e kid a mo diak debeluu. Te kuk rodech er kid el mo er eou, e tia. A bai Sina bo lorreder e kede di mad el rokui. Kau ke mekerang e mle ko ikal tekoi. Kau ke mle spy a lebo ke mekerang e mle ko ikal tekoi. Diak, kede di omes er tir a rechad e medengei. Diak. Ngka kid a Joel dirrek el dirk mlo merek el mul. Tirka a diak el sebechir a afford. Kede di mo er a topside el mo er a Ngemelachel. Kede di mo er a topside el mo er a Ngemelachel. Aike el kot el meklou el investment er a Belau a mla er a Sina. Aike el kot el meklou el investment er a Merikel a mlo er a kabelment er kid. A uchul me kede katotaod, mlo er a chimo er tirka a diak lomekerreu er kid. Te di tir el omir a delongelir e kid a diak a chad er a amt a mera el rikl. A soak a Sina el mei e diak loia a amt. Ua tirke el ngar er a rikl. Di ua ngar er a rikl. Ia. Sel bai, mera el rikl. Hal, a budech el tekoi el sebeched el rullii e mo er itilang a tia kid. Kede rullii a llechul a foreign investors er a Belau el mo diak el public private. A Siabal a private e kid a public, el government. Me uaisei, e kid a rullii el mo private private. Me a udoud a di melemalt el mer kid a rechad er a beluu a lebo el invest er a Belau, e diak el bo er a government el omil e telemellel a bingel. A uchul me a kuk uasei a Merikel me a delongelel a ua er a Merikel me a Sina, Sina el mei, a Merikel a mei el mo er a FIB. A Sina di mei el mo er a Ngchesar. Me kede di mo er a kuk el tekoi a tekoi el uasei te mo meruul er a oil er a Sina er a Ngchesar. Te mo mengiis er a chelechol er a Ngerchelong. Aike a mle, me kede oureor. Te mo meruul a hotel er ker. Te mo meruul a hotel er ker, ng di a Merikel a bai tilobed sel report er a tirke el mle mesuub a tekoi er a government, tirke el kuk merreder er kid me te mle me evaluate er kid, a uasei FIB er kemiu a kmal telemall. Kmal telemall. I see. Me kid a kede kmal telemall. Tia el llach er a tax a dirrek el uchul me te meruul er ngii el mo uaisei, mo ungil er a investors. Ia, me ng, aike a kora mle subject er kemam el tedei er a, ngak a omdasu el uasei ng kmal betok a unanswered el concern er a beluu. El kirel a government er kid a uchul me aika el sils a dirrek el kaititekangel el mo lemei. Aika el cheldecheduch er a kumdasu e ng bek el cheldebechel er a beluu er a Belau el uasei, ngar kid bo el alta target er kid me a kerang. Le ng mla mo diak el sebeched el uasei a bo el kakoad a Merikel me a Sina me a Taiwan, e kede oltobed er ngii. Kede mla soiseb er ngii. Kid a bla losiseb er ngii. Ng diak el sebeched el rullii a dengua me a lechub el bo lsebechir a rechad er a beluu el oudengua el mei el uasei ng diak el somam a policy er a president me a lechub e te chad er a Olbiil. Bo dodengei el uasei ngera uldesuir a rechad er a beluu e di lmuk e diak el dulmuk. Uaisei, diak mo. Me ng kumtechei er kemam el tedei, mereng a suliu er tia el kmal ungil. Ta el sikang el bo sebeched el kuk kirel aike el meklou a belkul el tekoi er a beluu er a Belau. E kumtechei er kemam e kureng a suliu, se el Sunday e bo kmal sulang.